Paatuhon, balikat, ulo, dita, puwetan, baywang at sus. Huwag mong titigan ang hindi sa'yo at maging disenteng tao. Pare, ang catcalling ay isang uri ng sexual harassment. Di biro ang sexual harassment at di nakakamacho ang pang-aabuso. Isang paalala mula sa Philippine Commission on Women. Dahil sa sunod-sunod na balita ng mga lindol sa bansa, madalas naririnig natin ang mga terminong magnitude at intensity. Pero ano nga ba ang pagkakaiba ng dalawa? Ang magnitude ay ang sukat ng enerhiya ng lindol. Sinusukat ito gamit ang mga instrumentong seismograph. Samantala, ang intensity naman ay ang sukatan ng epekto ng lindol. Kung gaano kalakas ang naranasang pagyanig at pinsalang dulot nito sa mga tao at istruktura. Magkaibang datos, pero parehong mahalaga. Katuwang ang Radyo Pilipinas, dapat alerto publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Mahalagang mga balita, napapanahong impormasyon. Kami ang inyong gabay pag may bagyo at sakuna. Serbisyo ng gobyerno kapag may nangangailangan. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Karamay niyo kami, kahit malayo man kami nakakarating. OFW, magsasaka, buhay ay iba't iba, saan mang lugar ng bansa natin. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Yes, maupay nga morning. Uy, pakli na kita. Adi na kita naton taramdan sumat istihanon. Maupay nga morning, mabaysay nga morning. Uy, maupay ito naton morning. Mag-upay ano it kangisi, labi na an nakakarawat hin regalo. Tapos may pa ngani mga palanat. Nasiring it adi hit ak kaluyo nga pamirik, maupay la kuno it regalo nga bugas. Whatever, basta ngaran hiton Araw ng mga Puso. Adi, 12 minutos na nakalabay ha alas 9. Mata na kam, ha? An nagkapipiraw an Valentine celebration. Kay ngada pa han Domingo, iyay. Balitaw Lunes kita nga adlaw, Pebrero 16. So, di pa ito na igindidiri it pagregalo. May naton mga my friend. Oh, nakita kita hin mga post didi naman ha City Hall, an ira mga pinalangga. Ginregaluhan hin magbaysay nga mga bukad. Pwede pa humabol. Maupay siya na, Kuya Alquin, kay may na-discount. Diri naman ta it namira binabarat. Sige, balitaw, indi kami niyo ito naton paglayag, kasugbong ka dyan, sumat istihanon. Yana nga Lunes nga adlaw, Pebrero 16. Aton didi kaagapay duduha nga mga gwaping. May maghinira mga Valentino. Ira pala mga tindig and looks. Dito, diri didi nagnanawa hi Kuya Alquin, an aton super taking engineer. Kuya Alquin Baldonido, hit Mantang, Taft, Eastern Samar. Nag-substitution na hira Nanay Mirna, an favoritism. Mahanig la anay mag-breakfast hi Engineer RV de Dios. Kaya adto hinuraw na. In tigda didi ha amon nga inuran, diri gad ngani gisulugi, tuig la nga mabibis-igan adton aton mga alimpupuro. So, an may mga lakad niyo, bisan kon naniningkamot hi Mister Sun o hi Sister Sun hin pag-shine, pagdara la gihap kita hin payong. Tikang hiton magigin malanit nga sirak, aton panproteksyon tikang hiton malanit nga sirak ni Mister Sun. Ngan sugad man, syempre, aton liwat proteksyon, bangin man la naman tigda nga umuran, tumarias, sugad han yana nga morning. Tara nga apektado daw gud kita hiton easterlies, siring naman hiton PAGASA. Ngan labot la ano hiton PAGASA, adton aton Weather Bureau, binisita liwat kita ngadto hin iba pa nga website. Baga talagudji nga mga pagtarias iton aton maeksperyensyahan. Ngan aton naman hinbaroan kanina, good morning, Eastern Visayas. Sumala pa an aton mga ka-good morning, Eastern Visayas, mga ka-PCO, lakip an mga taga-VSU, Visayas State University. Pinaagi adton DYDC. Uy, parang si Ate Daisy. Maupay it ira panahon. Sana all. Uy, balitaw, sana diri la da mainpatahap kay mabutlaw na kaya damat an sobra nga mga pag-uuran nga aton naeksperyensya na naglabay nga mga adlaw. Ginaatipongs na nga an iba, ayay. Uy, adton mga bilin dida balay. Sige, abdi kami niyo, ha, ita aton paglayag ha kalarakan, ha sumat istihanon, bisan kam hit bisi-bisihan. Sureness, damo yana adton iyo ginmamalakatangpos nga mga buruhaton. Nanihibilin pa nga mga bunakan. Adton mga linison, nawanon, et cetera. Ay, ada man kam hit pakalibang. Uy, maupay it panmamati it radyo kay bisan damo it ginbubuhat, uy, na may ngani niyo nakatikiki nga radyo. Ayos, ano, diri ka maliligbukan hita mga balita. And speaking of pagtagabalita, yes, yes, shiran kita han aton mga kapatid. Oh. Nira Ate Pen, nira Ate Daisy, adton ira nahikay nga mga balita. Adi na ngani, may-ada didi hi Ate Pen, nag-share niya didi hadton iya ig-share ha aton nga notisya. Uy, parehas man ini han aton igin-share kanina, dinhi adto nga dinhi Eastern Visayas. Hi Sir Rodrigo, didto ha Biliran. Uy, parehas da man didi. Kon parihal sa maupay iton aton panahon, ito naman pagtaga-inflation dinhi liwat ha aton Eastern Samar, hinitaas hin 1.4% adton inflation. English, mait, ate, ano it hiya? An yana nga Enero 2026, sumala pa han PSA, unyang taud-taud, ig-share ini ha aton ni Ate Pen. So, dida la kam ha. Ngan yana liwat nga adlaw han Lunes, Pebrero 16, adto naman liwat mga arasgaduhan nga mga magbaralaod han syudad han Borongan. May liwat hira naka-schedule yana nga regular session o 34th regular session. Ngan sureness as promised, hadto naglabay nira nga sesyon han Biyernes. Igpapadayon adto an pagtratar hadton amon sobra 1.6 bilyones de pesos nga annual budget para niyan nga tuig 2026. Kay ada na hiya second reading, approve a second reading, but sige, pag nag-second reading, andyan iton deliberasyon, so magpapadayon adton deliberasyon han mga magbaralaod han syudad, amon konseho, Sangguniang Pangalungsod, han nasabi nga budget. Han yana nga adlaw nga sesyon, Lunes, Pebrero 16. Ay, kumusta ngay-an adton aton mga young ones? Upod ada ini hi Kuya Vince. Kuya Vince ngan hi Kuya Jos, an aton mga bagets, ginpapalangga hiton lokal, diri la hi Kuya Vince, nga hi Kuya Jos. Tanan nga mga Boronganon nga senior high ngan college students, lakip adton mga outbound, ngan adton learners, alternative learning system o ALS. Basta adton ira pag-aram, equivalente na hit senior high o di kaya ha kolehiyo. Gintikangan han yana nga weekend han lokal nga pamunuan han syudad han Borongan, ipinaagi adton pagbinuligay han City Treasurer's Office, City Social Welfare and Development Office, ngan adton mga Sangguniang Kabataan Council, an pagdumara nasabi nga payout. Yun, kaupay it iya kangisi, as in, guwaping. Sino ba naman an diri ma-smile hin patalinga kon mapalad ka hin 3,000 pesos? Tansyahan, Nonoy, an pagpaunlak han picture. Nagtinusing pa yan. Ito niya, ningalot pa dama kan iya name. An iya gin-aad man in, siya ba? Pagtaga-agrikultura. Mga estudyante ran, Eastern Samar State University. Antes pa man hira kumadto high school, kamay-ada hira NSTP. Dida po it gindumara nga payout ha Barangay Cabo nga covered court kanda Kuya RV de Dios. Adto hiya, Kuya Roy B, didi naman ha CSWDO. Yun. Upay kangisi siya da nga bagets. Kanira, pag taga-Batang Pinoy, ano it iya t-shirt? Marepresentar liwat ira it syudad iton yana dalaginding hiton Evra futsal, adton ira event. Ngan naka didto an Batang Pinoy, nasingadto it hira. Didto ba yana, Jansan? Sige, sobra ini ra hin 6,000 nga mga estudyante, Boronganon nga estudyante han syudad han Borongan, adton ma-receive, makarawat hin ayuda pinansyal, kantidad 3,000 pesos. Aba, daro-dakula ay daman, ano, inay po yan, ipaawas na LGU. So, i-multiply it hiya, la, dadi, mga engineers naton, 3,000 times 6,000 is por lo menos, aada ha 18 milyones de pesos, ano, an igpapaawas han lokal nga pamunuan han syudad han Borongan nga pag-implementar hadton direkta ayuda program courtesy hadton City Ordinance Number 303 Series of 2025. Yan, an aton it mga kasugbo nga City Treasurer's Office, si Kuya Arvin ngan hi Kuya Roel, ngan ha CSWDO naman, nakada hi Ate Sofia ngan hi Ate Pearl. So, an 61 nga mga barangay han syudad han Borongan in 28 adton igin-schedule han kakulop ngan kasangkulop nga payout Sabado ngan Domingo nga adlaw, maupay kay inaludnong han Domingo, maupay an panahon. Sa pagkabiyahe, ano, adton aton mga kapatid han CTO ngan CSWDO, ngadto naman ha Ando ngan Divinobo kay may hadto kondisyon, conditional. Once maupay an panahon, dayon an pag-payout han Sunday ha Ando ngan Divinobo Island. So, nadayon, inupay man, inaludnong man hi Mister Weather. So, big check. Balitaw, kudos ngada hadton mga taga CTO, CSWDO, ilabi na adton Sinuba, ngadto naman nga mga Tay-ao, mga sulod nga mga barangay. Ngan siyempre, hadton SK, Sangguniang Kabataan Council, nabulig liwat ini hiraton pagpasilitar nga magin hapsay an nasabi nga payout. Uy, 24 minutos na nakalabay alas 9, ada ni Ate Pen. Waray pa, sige. An maupay nga balita, siring ni PAGASA, waray nira namomonitor nga low pressure area san durunggan, papahuwayan na daman kami hit LPA. Kay mapaul na adton piratya. Tikang pa Nobyembre, Disyembre, Enero, hasta an Pebrero. Ay, sabagay, nabalandra man kita it Pacific Ocean. Didto it naporma nga mga LPA nga sagmi nagigin tropical depression. Gani pa ngani, ginaganahan, nagigin TS, tropical storm. Kita naman nagtitiis han maraksot nga panahon. Uy, na-join naton hi Melanie Katubay. Good morning po, Eastern Samar. God bless to all listeners. So, Mat Istihanon. Ay, makadto kita kan Ate Pen. Adin balita. Sige, o nina, oo, pagtaga-inflation. Ano kaya dada man? Oo, gaano kay pagtaga-inflation, about sidngon it pag-uminto it hit mga presyo. Mas, okay, ngadto kita kan Ate Pen para adton iya balita. Inflation rate ha Eastern Samar, hinitaas sa 1.4% han Enero. Amo na la hin didi mga height nga hira Kuya Alquin it diri nahitaas, pero Kuya Vince Surenes kay tisulig pa ini ha. Kadtuon naton hi Ate Pen. Pilipinas, Radyo Pilipinas, report. Yes, kasamang Pen. Yes, Ate Sok, maupay nga morning. Good morning. Ba, ano, okay na tan panahon kanina, pero hinagawak, pero sa kadali la, ano, pero okay naman yana iton panahon. Yes, pero nagpapaabat easterlies. Yes. Diri pwede gagawas an mga binunakan kanina, nakagawas na ba, diretso panhilkas, ano? Anyway, sige. Uy, andam la naman kita. Pen, it nga binunakan nga marumaran na, mamayadmad, nauranan ngani it iyay. Ay, nagpapan-us, Ate Sok. Correct. Another work. Sayang daw ni. Alright. So anyway, Ate Sok, an aton gintambungan, ano, han nakalabay nga semana nga pa-press con. Actually, every month na ini hira nagpre-press con, subay hito na mando, ano, hiton ira naman na lalabawan didto hiton central nga buhatan, ano, hiton PSA. Pag nasiring kasi nga inflation, Ate Sok, talaga nga paghitaas it. Pag nasiring nga inflation, hitaas talaga yan. An ginsusukol kasi hiton inflation rate, iton kapaspas naman hiton paghataas hiton presyo. So, given na, ano, nga hitaas talaga, waray na hini pag-ubos, ano, hiton Tapos, ano, Pen, paghitaas it presyo, tapos paghibubo naman dam hit at balor hit at monar. Correct, oo. Okay. Kuan iton hiya, magkaupod. Unina aton ilalaygay adton purchasing power of peso. So, kon nahitaas iton, magpapaspas, ano, iton paggiis iton pamrisyohan hiton mga produkto, natural nahububo, ano, iton aton balor, ano, hiton piso. Dinhi naman ha Eastern Visayas, Ate Sok, diri naman kita an pinakapaspas talaga. An pinakahitaas, ano, han pagpaspas han inflation dinhi ha aton, an high an inflation rate. Kay dinhi ha Eastern Visayas, an pinakapaspas, Ate Sok, Northern Samar. So, may-ada hira 5. Kumpara ha aton nga 1.4. Parehas liwat, Pen, an balita ni Sir Rodrigo ha Biliran. Samar, Samar adton pinakahitaas, Ate Sok. Western Samar. Oo. 5 an ira, 5%. An aton naman, 1.4. An pinakahabubo naman, Northern Samar. Mahinay adton paggiis adton ira presyo ha nakalabay iton nga January. May-ada liwat kita hini, Ate Sok, han December, kuan da maadto, an aton kasi compared han bug-os nga region, it hikita at adton pinakahabubo. So, pero yana naman, hala, diri hikita iton pinakahabubo, I think mga second to the last kita. Pero tanan nag-increase, naghitaas. Tanan, oo. Basta inflation talaga, increase yan, Ate Sok. So, amo ini hiya. Uy, basta, di ba, nababantayan ni, hit bulan hit Enero, nagmamahal it mga presyo. Nagmamahal kay kulang hin, ano ini, hin produksyon, Ate Sok, siguro nanlaylo han December. Oo, tapos, labi na kay mauran. Yes. Oo, an aton mga pananom. Ngani ipapabati naton, Ate Sok, mga agliputay la ini, mga 3 minutes, 2 minutes, 1 minute, no? Adton pahayag naman ni Sir Ted Apura, iton aton OPAS Technical Division Chief, ngan hiya gihapon ini iton Provincial Rice Program Coordinator. Kasi na-mention didi, ano, Ate Sok, adton top three nga nagdara han inflation han Enero yana nga tuig, an housing, electricity, water, gas, and other fuel, naghataas talaga iton hiya, di ba? Nagpaanunsyo adto nga parang naghataas adton aton per kilowatt hour, tapos iton mga fuel, adton gas. LPG, nag-uminto. Correct, oo. Hiya idto an may-ada percent kon ha pie, 6.64 percentage, ano, 45.5% share. An ha ikaduha, Ate Sok, restaurants and accommodation, upod na ngay-an iton dida ha restaurant, an mga food, an mga ira iginseserbi, ano, nga mga pagkaon, nga tikang naman, ano, iton raw material nga di hiton uma. So, ikaduha an food nga nagpahitaas, an ikatulo naman clothing and footwear. Ba, siguro damo anan mamalit, Ate Sok, ano, han mga bus-og. Han pang-Valentine's? Oh, para pan-Valentine's. Dida han Enero palita. So, Ate Sok, uruon na, no, kan Sir Ted, halipot la ini. Kasi nag-mention hiya, Ate Sokoy, nga usa hiton nakakakontribuer pag hinitaas hiton presyo hiton bugas. Yes, oo, Pen. Kakulangan hin irigasyon, Ate Sok. Kakulangan hin nananarabaho. Iton. Iton, waray na an manpower, Ate Sok. Kon may-ada man kuno napasuhol pagtanom, na-demand hin hitaas nga sweldo. Uy, oo. Shortage of labor, nagpapahitaas, ano, didto hit mga uma. Iton irigasyon, giguguti la ngay-an, Ate Sok, iton aton may-ada irigasyon as compared hiton ngatanan nga mga rice field, ano, dinhi ha aton probinsya, nga nag-mention daman hiya kay kulang daman adton meat han Enero, waray pa daw kali-lift adton ASF. So, uy, oo, bisan kon nahuphop na. Ate Sok. All right. So, adi, Ate Sokoy, aton pamatian, ano, hi Sir Ronnie Bajado, ha iya naman pag-esplikar hadton tutulo, top three nga nagdara han inflation han Enero 2026. Alayon, Engineer, no? Adi hiton igin-send ko didi aton video ha aton kaluyo nga GC. Ada hi Engineer Sir Ronnie Bajado. Good questions. Actually, there are three, Paki-increase na la hit voice. Commodity groups that have the source of increase for the province inflation rate to a 1.4% increase. So, number one is the housing, water, electricity, and fuels. So, ito yung mga contributor. Number two is the, which I believe it is 44% sa tanan. Yung share niya is about 44.4%, 44.0% of the total inflation. Then, the second one is the food and non-alcoholic beverage. So, this is a share of 37.2% of the total 1.4% nga increase sa naton from December to December 2025 to January 2026. And the third one is the restaurants and accommodation services. So, ito yung tatlong main contributor to the increase of our inflation rate for January 2025. So, as I repeat, housing, water, electricity, gas and water, then food, alcoholic beverage, and non-alcoholic beverage. And the third one is restaurants and accommodation services. All right. So, as to what particular part of the agriculture sector, kasi lahat naman ito, these are commodity groups. We are not really where this commodity came from kasi halo-halo. So, kung agriculture sector, iba yun yung mga commodity na nagagaling kasi we have housing, hindi naman yun galing sa agriculture. Water, hindi naman sa agriculture. I think it will be very specific kung saan tayo, ano ba, in terms of what particular commodity sa ating agricultural sector na nagpo-produce, kung nakaka-contribute. Oo, kay nahipakiana ko, sir, no? Kay yes, na-mention nimo aton top three, no, main contributors. An agriculture, waray di naka-mention, ano, nga, kumbaga, nagsagka. So, karuyag sidngon ba hini nga medyo nag-upay han Enero, pagsakob han Enero, aton pagtaga-agrikultura? Siguro didi kan Sir Ted, ano, kun ano iton masisiring hiton OPAS hini. Before that, ano, the three, kuan, sources sa aton increase, di ba, may naton housing, then food, and food. Food. Meron tayong galing sa agriculture din, sa food. Okay. So, upod da nga dida. Upod yan. Upod da dyan, yung tatawagan natin rice, yung na-mention natin, meat of poultry, karne nga tikang han mga poultry, ngan karne nga tikang han mga baboy. So those are the contributor in the upward trend. Non-alcoholic beverage. Okay, so na-mention, ada hiton ikaduha. Siguro i-follow up ko na la naman kan Sir Ted. Good question. Adi na hiton, adi na hiton ikaduha na, ano, upod ngay-an, ikaduha actually, adton contributor, adton agri sector, adton mga produkto, ano, ha uma, nga paspas naman an pagkitaan. Bisan la it saging. Correct. Bugas, nag-iinumento. Adi na mait an baton, ano, ni Sir Ted, unahon ta la anay ha parte hadton irigasyon. So, ada an 1.08, ano, nga video. An weather, diri man gud katanon dinhi ha aton, ngan adton usa nga problema yana nga natikadako kun hain hiya pag-abaton adton shortage of labor. Ginukurian na adton mga parag-uma hin pagtanom. Adi dida anay, Tek, ano, hiton 232, adton kakulangan hin irigasyon. Oo, ikatulo natan, 232 ngay-an, sorry. Siniring ak 108. Parte hadton irrigation, kun naka nakakaapekto hiya ngadto han aton production, especially ha rice. Dako gud iton iya epekto. Kay kon di ak nagsasala, iton aton irrigated area ha Eastern Samar is only 15, 15 percent of the total Yes, Ate Sok. rice area in aton probinsya. More or less 23,000 hectares. 15 percent hiton is igugutii. Ngan kon diin 5,000 of that is in Dolores. And the rest of the municipalities, patsi-patsi lang, para gunti nga mga irrigated areas. Pagsiring ko kanina, diri it epekto kay ano, kon makakamay-ada hin siring, ngada naman la hin mga 80 percent irrigated aton aton rice areas, makakapag-produce kita twice a year. Dara kay siring ko pa ganina, 15 percent man la an aton irrigated area dinhi ha province. Limited kita hin almost an aton rice areas in one time cropping annually. But imagine kung madodoble. It aton situation yana is 60 plus sufficiency. Kung madoble ta, di mag-i-exceed kita han aton rice requirement. Ano? Asya ta pagkita dida, magiging importante ito dito an irrigation. Kay iton current pala iton production, absent iton irrigation. Papaunano kung ma-fully irrigated pa it aton iba nga area, nga kon diin iton irrigation water constitutes 40 percent additional production. It aton average yield hiton rice dinhi ha province, PSC based na data is 2.6, mga 52 gabans per hectare. Kung madudugan pa iton hin 40 percent, imagine. Magpapanunubrahan kita hit aton kinahanglan. Usa iton siguro nga kinahanglan ma-addressan it aton national government, especially the DA and the NIA, nga matagan iton hin action dinhi ha aton probinsya. Thank you. Alright. So, amo to, Ate Sok ba? Iton aton ngay-an na kabug-osan, ano, nga irrigable land is 23,000 hectares iton rice area. Pero iton may-ada la irigasyon is only 15 percent. Iyay. Pero it, Ate Sok, it 15 percent hiton 23,000. Tapos iton 5,000 hectares naman hini, aada ha Dolores. Salit, usa la ka cropping, no, kada tuig, kay na mostly rain-fed man. Iton nadepender, ano, iton aton mga parag-uma. Salit ini talaga, maiha na in nga 60 percent la, ano, iton aton rice sufficiency level, more or less 60 percent. Nabatian ta naman kanina, iton average yield kada hektarya is only 52 kavans. So, uy, kon magkakamay-ada Hirayo talaga kita, ano, hit Vietnam. Ba, salit naangkat pa kita. Correct, uy. Nga dinhi ma it hira pag-aram ha IRI, ha UPLB. Correct. Pero it support talaga hit ha ira, hit farmer, sikliglig. Yes. Kay ngay-an, kasamang Pen, di ba, makadi kita ha merkado, magkalain-lain nga mga ngaran hin bugas. Puro ngay-an it kasagaran it tikang ha gawas. Yes, so, kay may-ada kita from Leyte. O, may-ada haluag naman, ano. Pero katikang ha, ano, ha gawas sa abroad. Yes. Yes, salit, kumbaga, ayat talaga ini, ano, nga maiha na gad ngani ini nga problema adton kakulangan hin irigasyon. Adi daman, Ate Sok, 1 minute, engineer, no? Asya na in an 1.08 nga video. Iba pa nga mga issues, kulang hin nasusuhulan pagtanom, shortage of labor, siring ni Sir Ted, kun may-ada man, na-demand hin hataas nga sweldo. Kay bisan it pagsatik, karuyag na it nira Monarch, kaysa nga pag, ano it naginbabahin, oo, nga masing lima ka kuan. Bahin kanan sugahit, tagada han tuna, tagada han, baa, kuan na yana, ano, hira na ito nagdi-demand. Ngan, imo na talaga hira paghihinalpaton. Oo, para mag, ano, magbari. Pero kay didto ha kairayahan, Ate Sok, nakakita kita, may-ada didto mechanical harvester. Pero diri naman niya naaatol nga tanan. Kay gihaluagi naman daman, ano, ka ektarya. Imagine kay iton 1 hectare, one half day la. Pero usa la kasi didto nga gin-aaragrarigan hiton mga uma, ano, didto naman ha mga area hiton Dolores. Adi hi Sir Ted, ha iya naman pag-istorya bahin hin iba pa nga issues. An weather, diri man gud katanan dinhi ha aton, ngan adton usa nga problema yana nga tikadako kun hain hiya pag-abaton adton shortage of labor. Ginukurian na adton mga parag-uma hin pagtanom kay waray na nasusuhulan. Mamay man masuhulan, siring pa hit kabataan, pricey. 450 to 500. Nadiman pa hin pagkaon, snacks, lunch. Kaya man an aton mga parag-uma, waray na intawon. Tapos pagbabaligya ngadto han merkado, binabara. Tama ba? Waray gaganahon an aton parag-uma, kay waray man hira bargaining power. Asya it siguro it angay ta hin kulawan nga sitwasyon yana. Ngan kun magkamay-ada kami dialogue opisina, asya it kinaunahan nga issue nga tala hin doon. Thank you. Okay, so, pero may-ada hini mga programa nga nakantabay na, nasiring hi Sir Ted. Diri la niya karuyag ig-preempt, ano, iton provincial government, pangunguna ni Governor RV, ini nga mga makabag-o, ano, nga mga makinarya, ngan sugad man, may-ada iya na paglalauman nga dako naman nga, ano ini, nga programa hiton pagtaga-sektor, ano, hiton agrikultura, an tinatawag Rice Derby. May, April, May, niyan na hiton bakasyon na, maupay na iton panahon, may-ada magpapakanhi nga mga dagko nga mga kompanya, pagtaga-agriculture, mga inputs, mga implements, ngan magkakamay-ada hin demo hiton makabag-o nga pag-uma hiton humay didto ha Dolores, Ate Sok. So, papartisiparan ini, may-ada nira pipilion didto nga mga hagluag nga mga katunaan, ano, nga gintatanoman hin humay, ngan magkakaabot ngada. An kun nagin malampuson an, kun di ak nagsasayop, Southern Leyte. Han una adton Rice Derby, yana naman dinhi pagbubuhata, ano, ha aton probinsya, partikular didto naman ha bungto han Dolores. Salit paglalauman iton maupay, ano, nga produkto para hiton aton mga parag-uma hin humay. Alright, so, Ate Sok, yep. Pen ha Dolores, in fairness naman, I think hira it didto it higluag it mga umhanan nga may-ada irigasyon. Yes, Ate Sokoy. Oo. It iba kasi didi ha Quinapondan may-ada gad man, pero kun may-ada man daman irigasyon didto ha Dolores, pero darudamo pa daman, Ate Sok, iton waray. Oo, darudamo pa iton waray daman irigasyon. Kay may mga asosasyon man hira, di ka ngani daman bulig hit asosasyon, kuan iton didto nga gibuli-buli, Ate Sok, iton nga mga may-ada na hira mga kanal, tapos diri pinapaawasan kun diri ka bulig, mga issues daman it, ano, nga dapat ma-address didto hiton mga asosasyon, hiton mga parag-uma hin humay, didto hit mga iba-iba nga bungto dinhi ha aton. Alright, so, Ate Sok, amo la anay iton aton ipapahat nga report. Ini siring pa man ni Sir Ronnie, importantehi ini, ano, nga inflation rate, masiring kita kay ano nga kada bulan man ini ginsusukol, iginpapahibaro ha publiko iton aton mga policy makers, like iton aton mga didi hiton mga LGUs, papano ini ma-address, iton Bangko Sentral, iton economy, numero uno ini ira, siring pa man, ano, nga taker hiton inflation, iton aada hiton financial, ano, nga sektor ha aton probinsya. Ate Sok, tikang didi ha field para ha aton Sumat Estehanon, Ate Pen Pumida nagbabalita. Back to base. Damo nga salamat. Yes. Damo nga thank you, kasamang Pen. Balita, pagtaga-inflation, paghitaas sadton presyo nga palapos na hin alimpupuro. Sa adi kay nagtitikaupay na it panahon. Sige, hinay-hinay dadaman kita hin pananom. Base ha report ni Ate Pen, usa hadton mga nakakontribuar han paghitaas han presyo an aton ititimok. Mga produkto ha uma, bugas, sira. Speaking of pagtagasira, hingalang-alangan la it im budget, hin manipisay ita im wallet, kay haros na mait na tagsobra na hin 300 pesos it kilo. 280, maupay na kon may 240. Kon adton imo income, adi kita nabilong hadton minimum wage. So, minimum wage earner kita. Makuri talaga it pagtalabok it sa kaadlaw naton nga mga panginginahanglan, bisan la it pagtaga-food. Simupay maghinay-hinay kita hin pananom, kay maghininuros pa ngani kita, iyay. Isagad la it nga mga minasitira hin silupin nga mga utanon. Uy, naturak la naman it pechay. Ano pa man nga mga utanon. Para diri na la iton aton sungad ngadto hiton aton merkado. Palit la kita hin bulkas, angat kita merkado, mapasahe pa kita. Maupay it nga ada na hiton aton natad bungsaran, libong, adton aton, may naton makukutos nga mga utanon. Pagtaga-irigasyon, nandida syudad han Borongan kasi may-ada hin mga irrigation system nga diri functional, nga nahiinduno han lokal nga, nga diha lokal nga pamunuan han syudad han Borongan, kon asya na it memory recall, dida han budget deliberation, may-ada pira nga nahiupod hin pagpunduhi. Okay, nanhimo man damat hi Mano Gobyerno hin mga irigasyon, kaya la an iba waray man gud man panhihigamiti. So, adi diha syudad han Borongan nga igin-induno, kon di kita nagsasayop, National Irrigation Administration ba adto hiya in ipan-rehab. Tapos, kon sa ipan aton ini i-share niya sa ano, nga da kanda Sir Macario Gabornes. May hiniliwat partnership an LGU Borongan with Department of Agriculture dinhi naman ha Region 8 para mahirehab, maupay, para mahigamitan. Siniring ni Sir Ted, wara sama, mahitaas talaga iton aton kositsa hit humay kon twice a year makakapag-uma an aton mga farmers. Oo, kay kon nadepende la hit uran, niya la daman hin tag-uran, pakakapag-uma. At kay 365 days man kita hit machibabam hin rice. Di man la iya weather-weather lang. Mag-uma diri. Makapag-uma diri kita in magtutuon. Magsusun-ad hin rice. So, magtitinakus-takus na la kita. Wara na kuno only rice. Ay, may na la kita 10 minutos antes an alas 9. Sige, para ngada hadton mga chikiting, balitaw, mga bagyats, mga young ones, han syudad han Borongan. 28 pa la nga mga barangay an nahi-schedule, ano, hin payout hadton Direkta Ayuda Program. Paki-update na la kami ta iyo SK Council, iton SK chairperson, Sangguniang Kabataan chairperson, dida ta iyo barangay. Kay man ta adton mga taga CTO, City Treasurer's Office, an CSWDO, City Social Welfare and Development Office, nakikipag-coordinate it hira. Para adton SK Council an magprepreparar han binyuhan han pagdudumaraan han payout. Parehas hit senior citizen nga monthly monetary allowance. Kabulig liwat hit CTO ngan CSWDO, adton mga Barangay Senior Citizen Association, hit preparation hit binyuhan. Para Yana matalunoy iton payout. 28, 30, atay. 61 minus 28, pira it, Kuya Vince? 33 pa, ano? Sa iba, not matik-matik. 2 plus 1 plus 30, so 33 pa. Tapos, an mga PWD, coming soon na daman. Di gad kami hin ngangalimtan, paghinangpos la adton direkta ayuda payout, masunod na liwat kam. Hinay-hinay, but surely. Kon may-ada niyo mga lakad niyo, balitaw ay kamo hin ngangalimot pagdara hin payong, kay nag-ENC man la hi Mister Sun o hi Sister Sun ngan hi Mister Rain. Bisan kon nasiring iton aton Weather Bureau nga diri gud magigin mabubunok yana, pero aada adton mga higayon hin pagtarias. So, magpabilin kita nga maampingon, to pa Bisaya. Mabinantayanon iton aton nag-iisaan nga bugway nga lawas. And iton magbiyabiyahe, ingat-ingat din po. Ngan yana liwat nga adlaw han Pebrero 16, Lunes nga adlaw, dida man ha syudad han Borongan, I think, yana nga mga higayon, nag-start na in, ano, adton ika-34 nga regular session hadton Sangguniang Panglungsod han syudad han Borongan. Ngan panguna nga pagtratrataron adton padayon nga deliberasyon nga aada na second reading hadton 2026 nga sobra 1.6 bilyones de pesos nga annual budget. Ngan han naglabay nga sesyon, ngada adton aton mga kasugbo nga mga trike driver han syudad han Borongan, ilabi na adton naga-apply pag-renew hadton ira prangkisa, lakip liwat adto han gintratar, kon diin adton aplikasyon hin 38 nga prangkisa hin tricycle for hire ha syudad han Borongan, ini gin-refer naman ngada ha Committee on Transportation, kon diin chairperson hi Kuya Ian Calo. Aksyon na gad liwat adton nasabi nga komitiba ngada hiton nga pinakikisuyo, ano, hiton aton mga nagninegosyo pagtricycle-an dida syudad han Borongan. So, anytime soon, magpapatawag it hin katitirok meeting. Abisuhan na la kami, tapos paki-attend na la daman. Kay diri nga daman kamo umattend, diri kamo mahiupod didto naman hiton igi-endorsar for big check. Balitaw igi-endorse nga magkamay-ada kami hin prangkisa. Once daman nakumpleto adton mga requirements. Gintatalakay po it dida hiton oryentasyon. Ngan sugad man adton mga iginpaparipaso nga mga barangay ordinance, sugad han Barangay Bato, Maypangdan, ngan adton pagparipaso liwat han mga barangay, pati na han SK Council, adton ira 2026 annual budget. Sige, an pagtaga-budget ngada iton igin-refer hiton Committee on Finance, kon diin chairperson hi Ate Kathleen, Attorney Kathleen Cainday. An pagparipaso han Barangay Bato nira Kap Muyan hadton ira barangay ordinance, ita mag-regulate, magpo-prohibit ita pagbalidya hin sigarilyo, makarubog nga irimnon ngada hit mga young ones. So, kay ikis yan. Sugad kanda Vince, kanda Diyos. Di pa it hira pwede pagbalidyaan hin sigarilyo ngan hin makarubog nga irimnon. Ngani may hit national law. Tapos ini hiya pag-adapt la liwat iton han barangay. Refer naman ini hiya ngada han Committee on Laws and Rules, kon diin chairperson ni ABC President hi Kuya Chen Ibarbia, magpa-partner hira ngada han Committee on Women, Children, and Family Relations. Magigin ka-partner niya an nasabi nga komitiba, an chairperson liwat hini Attorney Kathleen Cainday. Tapos, usa pa nga ordinansa han Barangay Bato ay ginpaparipaso, amay nga nakakatingel nga mga sound system, amplified sound systems nga nakakatibal dida hit ira barangay. Duman pagtaga-regulasyon hini. Gin-refer naman ngada han Committee on Laws and Rules and Committee on Environment. Committee on Environment, hira an magpa-partner with Laws and Rules sa Committee on Environment, iton chairperson, iyo Ate and Kuya SPM Maria Rosenda sa nga acting city vice mayor. Nga may liwat, adton Barangay Maypangdan kanda Kap Ian, pagtaga festivities naman dida ha ira, annual festivities. December ba yun, Kap Ian? So, gin-refer naman ini hiya naman ngada ha komitiba han tourism. Again, balitaw, magpapasalamat kita ngada naman kan Lord God ini nga maupay nga weather. Sana diri la ini hiya patahap. Sa may ganon. Makuno gindududahan it pagpalanggases hiton aton mga kagarahon, balitaw, thanks much. Kay mapaol na kay damaat nga sobra nga uuran, bisan pa man an mga tanom nga magpakitubig, mga kinurian na daman. Hin permi na la daman nahuhurom hadton tubig. Hoy, adi, Ate Jennifer joining us and watching. So, At Jen, coming soon na adton good news para ha iyo. Angan-angan la hin talali, naghihinangpos la adton Direkta Ayuda Program payout. Nga na-join daman ha aton hi Andy Balibalos. Good morning, ate. Good morning. Estingan, good morning. Santa Monica, Oras. Sa iba, Andy, Santa Monica, ano ito, isla? Ano naman natin, geography. Balitaw ngada adton mga na-join na live streaming, sugad man liwat adi hi Melanie Katubay, thanks much. Ngan kanina daman han Good Morning Eastern Visayas, may-ada ha aton mga loyalista han Good Morning EV. Waray na naton kanina ma-acknowledge kay naghingulang hadton oras. Kami nasiring salamat ha iyo tanan. Para ngada hadton aton mga tigapanmati, labi na an waray na mga abigon, waray na mga radyo, pwede ka makapamati hit mga programa hiton nga istasyon, ngan hit ngatanan nga istasyon hit Radyo Pilipinas, Radyo Publiko ha bug-os nga Pilipinas. Paki-download na la hiton apps nga PBS Receiver. Labi na mga tay-aw nga mga barangay nga may-ada na didto nira mga Starlink o Peso Wi-Fi. Mababatian na kami niyo ipinaagi hiton niyo smartphone, paki-download la han nasabi nga apps. Diri hiya nakaon hin data, ngan sugad man hin space adton iyo cellphone, dara nga diri hiya mabug-at nga apps. Para maggigibati-bati kita ha kahanginan, ipinaagi hit iyo smartphone. Balitaw, damo na la nga thank you. Ngaran po hiton DYS family, an amon SM, kan Ate Ruth Rivera Abunda, kan Chef Tech Yudes, ngan kan Kuya Buboy. Damo it assignment. Ngan syempre, an amon super taking engineer, hi Kuya Alquin Baldonido, may niya didi ka partner, bagets liwat. Nagkuan pa daman hira, manmamaso na. Nagpictorial na hira. Congrats daan. Iyo Kuya Vance Discaya, amo didi pinalangga nga intern hiton senior high school student hiton ESNCHS. Balitaw, ha makausa pa, kami nag-iimbitar ha iyo hadton iyo pag-join namon hit mga programa hiton iyo istasyon, DYS Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Borongan, diri la sumat Estehanon. Keep safe, everyone, and God bless. Serving the Republic of the Philippines for more than 75 years. Ito po ang Presidential Broadcast Service. Sa Borongan, Radyo Pilipinas, 657.